Oke, kembali lagi bersama saya. Sekarang saya akan membuat tutorial untuk bunyi wing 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 atau suling pada motor USR, ya kan. Ini alat dan bahannya yang kita butuhkan hanya ini, lempengan plat atau si tipis gini ya. Kalau ada malah pakai bahan bekasnya plat nomor itu lebih bagus, nanti suaranya bisa kenceng kalau kedengeran. Sekarang saya akan memberikan tutorial bagaimana sih cara pembuatannya. Itu cukup mudah, kita akan mulai ya teman-teman. Oke, pertama-tama kita lipat bagian ujungnya, terus kan biar lebih rapat ya guys ininya, sudutnya nanti kalau biar lebih kurang lebih seperti ini ya. Ini kita rapatkan serapat mungkin. Oke, jadinya seperti ini. Nanti kita akan potongnya itu begini ya kan. Ini kita ukur berapa. Kalau saya biasanya pakai segini kurang lebih 3 atau 4 cm. Terus nanti kita potong seperti ini, ke sini naik. Panjangnya sebisa mungkin agak panjang ya kan, nanti takutnya kependekan di sana. Nah, oke. Oke kawan-kawan, nanti jadinya kurang lebih seperti ini ya. Ini jadinya seperti ini. Terus ini bagian sini, antara sini sama sini kita bengkokkan ini biar aman. Ini terus bisa mungkin ininya lurus ya teman, lurus gini. Ini kita akan aplikasikan kepada motor yang ada ini ya. Ininya bisa mungkin agak panjang, enggak apa-apa, biar apa nanti enggak kepotong-potong nanti, soalnya harus dibengkak-bengkokkan buat betulnya masang di motornya. Oke, sekarang kita akan melakukan pemasangan kepada motornya. Oke, kita udah bersama di motor yang mau dipasangin ini. Kita akan pasang pada bagian sini. Ini ya, ini akan kita ganti pakai yang ini, yang lebih tebal. Ini kita copot baut bagian sini sama bawah sini ada ini, sama dua alat dan bahannya sama. Pakai tang nanti buat bengkokin ininya, buat bentuk arahnya ininya, dan ini terus sama kunci ini buat melepas ini. Oke, mari kita lakukan. Oke, sudah kita lakukan pelepasan ya. Ini contoh yang sudah terpasang dan begini. Nah, seperti ini. Yang kita lepas dulu. Nah, contoh
seperti ini ya teman-teman. Tapi ini tipis banget, jadi suaranya nggak begitu kenceng. Suaranya cuma kedengeran di saat mesin di atas RPM ya, di atas RPM 3000 itu bisa baru bunyi karena ini bahannya tipis banget. Oke, kita lanjut. Ini posisinya seperti ini ya, nanti kalau dipasang ini posisinya akan begini. Kita bengkokkan dulu bagian sininya, kita ukur apakah udah sesuai dengan kebutuhan. Bosku ada ya, bosku Indosat ah, bosku. Wah. Ikut ya, Rek. Nah, ini akan seperti ini. Begini. Oke. Posisinya akan begini ya. Sudut sini itu harus menyentuh bagian blok bagian sini. Oke, semakin ke bawah ininya akan semakin kencang bunyinya yang keluar. Oke, sudah seperti ini. Oke, ini kurang lebih bentuknya akan seperti ini. Ini kita akan bentuk lebih rapi lagi. Ini Ambo. Ini ambo. oke, kita akan rapikan bentuk yang sininya dan nanti bisa kepasang. Hasilnya nanti akan seperti ini. Hasilnya akan seperti ini. Oke. Oke, seperti ini perwujudannya. Oke, dan sekian tutorial dari saya. Terima kasih.